Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Аминь. Слава во висините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, в яростта си не ме изобличавай, и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене, и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми, сърцето ми трепери, моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми, и нея няма у мене. Господи, Ти ще чуеш, Господи Боже мой. Беззаконието си съзнавам, съкрушавам се заради греха си, не ме оставяй, Господи Боже мой, не се отдалечавай от мене. Побързай ми на помощ, Господи, Спасителю мой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрост и насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Дните на човека са като трева, като полски цвят тъй цъфти той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които му се боят. Благославяйте Господа, всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на словото Му. Благославяйте Господа, всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господа, всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. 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 Тебе, Господи. Аминь. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Камень запечатан от Иудей и войном стригущим пречистое тело Твое, воскресл еси тридневный, Спасе, даруяй мирови жизнь. Се горяне сыны небесныя вопияху Ти, Жизнодавче: слава воскресению Твоему, Христе, слава Царствию Твоему, слава смотрению Твоему, едине Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Верою праотцы оправдались, отъязых теми, предоброчиви Церковь, хвалятся в славе святые, яко семене их есть плод благословен. Без семене рождшая Тя, тех молитвами, Христе Боже, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вся паче смысла вся преславная Твоя, Богородице, таинства чистоте запечатанной, и девство хранимо. Мати познала ся еси неложна, Бога Ротчи истиннаго, Того моли спастися душам нашим. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Гроб Твой, Спасе, воины стрекощи, мертвый от облистания, явльшагося ангела быша, проповедающа женам воскресение, Тебе славим, тли потребителя, Тебе припадаем, воскресшему из гроба и единому Богу нашему. Воскресни, Господи Боже мой. Да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Матерь Тя Божию свем и вси Деву воистину, и по Рождестве явльшуюся, иже любовию прибегающи к Твоей благости, Тебе бо имам и грешный предстательство, Тебе стяжахом в напастех спасение, едину всенепорочную. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Ангельский собор удивися, зря Тебе, в мертвых вменившася, смертную же, Спасе, крепость разоривша, и с собою Адама воздвигша, и от ада вся свободша. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Почтом мира с милостивными слезами ученицы растворяете, блистаяся во гробе, ангел мироносицам вещаше: Видите вы гроб и уразумейте, Спас бо воскресе от гроба. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Зело рано мироносицы течаху ко гробу Твоему рыдающия, но предста к ним ангел и рече: Рыдания время престане, плачите. Воскресение же апостолом рцыте. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Мироносицы жени, смири пришедшия ко гробу Твоему, Спасе, рыдаху, ангел же к ним рече, глаголя: Что с мертвыми живаго помышляете? яко Бог бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его Сынови, Святому Духу, Святей Троице во едином существе, Серафими зовуще: Свят, свят, свят еси, Господи, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Жизнодавце Рочи, греха Дево Адама избавила еси, радость же Еве в печали вместо подала еси, паче яже от жизних сей направи, из Тебе воплотився Бог и человек. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Разбойничу покаяние рай украде, плачще Мироносиц радость возвести, яко воскресл еси, Христе Боже, подаяй миру и велию милость. Внегда скорбети ми, услыши моя болезни, Господи, Тебе зову. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынни непрестанное божественное желание бывает мира сущим суетнаго кроме, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу честь и слава, якоже Отцу подобает, купну же и Сыну сего ради да поем, Троице единодержави. На гори Твоих вознеслся еси мя законом добродетельми просвети, Боже, да пою Тя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Десною Твоею рукою приимти слове, сохрани мя, соблюди, да не огнь мене опалит греховный, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом всякая тварь обновляется, паки текущий на первое, равномощен бо есть Отцу и Слову, орекших мне: Внидем во двори Господни, возвеселися мой дух, срадуется сердце. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В дому Давидове страх велик, тамо бо престолом поставленным судятся вся племена земная и языцы, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святому Духу честь, поклонение, славу и державу, якоже Отцу достоит, и Сынови подобает приносити, единица бо есть, Троица естеством, но не лици. Прокимен, глас первый. Ныне во воскресну, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинуюся о нем. Словеса Господня, словеса чиста. Ныне воскресну, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинуюся о нем. Воскресел еси, яко Бог, из гроба во славе, и мир совоскресил еси, и естество человеческое, яко Бога, воспевает Тя, и смерть исчезе. Адам же ликует: Владыко, Ева ныне от уз избавляема радуется зовущи: Ты еси иже всем подая воскресение, Христе. Воскресшаго тридневно воспоим яко Бога всесилна и врата адова стершаго, и яже от века из гроба воздвигшаго, мироносицам явльшагося, якоже благоизволил есть прежде, семиже радуйтеся, реки, и апостолом радость возвещая, яко единый Жизнодавец, темже верою жени учеником знамение победы благовествуют, и ад стенет, и смерть рыдает. Мир же веселится, и вси с ним радуйтеся, и радуются. Ты бо подал еси, Христе, всем воскресением разрукописаннаго образа непочедше, но неописанным существом защитившеся треблаженнии в подвизе огня, прославистеся средеже пламене нестерпимаго стояще, Бога призвасте: Ускори, о Щедрый, и почтися яко милостив, в помощь нашу яко можеши хотяй, простри Твою руку, еюже древле прияша искушение египтяне борющия и еврее борими, не остави нас, да не пожрет нас смерть, жаждующая нас, и сатана, ненавидяй нас, но приближися нам и пощади души нашия, якоже пощадил еси иногда отроки Твоя, сущия в Вавилоне, непрестанно славящия Тя, и вывержения Тебе ради в пещь, и от сея вопиющия Ти: Ускори, Щедрый, и почтися яко милостив, на помощь нашу яко можеши хотяй. Месяца тогожде, неделю, святых праотцы восприимите радость, древнии праотцы, зряще приближающася Христа Мессию. Веселися, Аврааме, яко прадед Христов явился еси. Молитвами святых праотец, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Аминь. Христос рождается, славите! Христос с небес ряжтите, Христос на земли возноситеся, пойте Господеви, вся земля, и веселием воспойте людие, яко прославися прежде век от Отца рожденному нетленно Сыну, и в последняя от Девы воплощенному безсеменно Христу Богу возопим: Вознеси рог наш, свят еси, Господи, жеза из корней Иессеева и цвет от него, Христе, от Девы прозябл еси, из горы хвальны при осенении чашти пришел еси, воплотся от ней искусоможния, невещественный Боже, слава силе Твоей, Господи. Бог си мира, Отец щедрот великаго совета Твоего, ангела мир подавающа послал еси нам. Тем богоразумия к свету наставшеся, от нощи утренююще, славословим Тя, Человеколюбче, из утробы Иону младенца изблева морский зверь, Иакова прият, к Деву же вселшеся Слово и плоть приемше, пройде сохранше нетленной. Гоже бо не пострада истления, рождшую сохрани неврежденно, отроци благочестию со воспитани, злочестиваго веления не брегше, огненнаго прещения не убояшася, но посреде пламене стояще пояху: Отце Боже, благословен еси. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще, превозносяще во вся веки. Чуда преестественнаго росодательная, изобрази пещь образ, небо яже прият политюния, яко ниже огнь Божества, Деви внюже вниде утробу. Тем воспевающе воспоем: да благословит тварь вся Господа и превозносит во вся веки. Господи, помилуй. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Да хвалит дыхание всякое Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И духови твоему. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Иисус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Тебе другиго не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитвами апостолов, милостиве, очисти множества согрешений наших, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, милостиве, очисти множества согрешений наших. Помилуй ме, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Воскрес Иисус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вечный велию милость. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Аминь. Первый глас. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем, яко призре на смирение раби Своея. Се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие сильнее и святое имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Восприятый Израиля, отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи сильныя со престол и вознесе смиренныя, алчущыя исполни благ и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения, Серафим без истления, Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Таинство странное вижу и преславное: небо верте престол херувимский, Деву, ясли вместилище, в них же возлежене вместимый Христос Бог, Его же воспевающе величаем. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. Тебе, Господи. Аминь. Свят Господь Бог наш, Свят Господь Бог наш, свят Господь Бог наш. Возносите Господа Бога нашего и покланяйтеся подножию ногу Его, яко свят Той есть. Добродетелями блиставшеся, видимым предстояща в живоносном гробе мужа в блестящихся ризах, мироносицам преклоншим лица на землю, небеси владычествующаго воскресению, да научимся их живота гробу с Петром притецем и содеянному удивляшеся, пребудем Христа видети. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Адама восхвалим, Авеля, Сита и Еноса, Еноха и Ноя, Авраама, Исаака и Иакова, Моисея, Иова и Аарона, Елеазара и Иисуса, Варака и Самсона и Иефтая, Давида и Соломона, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Солнце великое, Создатель от неискосоможныя Девы, яже от Адама просветити в Вифлеем чтится, темже возвещает чудом праотец всесветлейшая память. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его вси ангели Его, хвалите Его вся силы Его. Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству владычествия Его. Поем Твою, Христе, спасительную страсть и славим Твое воскресение, крест претерпевый, смерть упразднивый и воскреси из мертвых, умири нашу жизнь, Господи, яко един всесилен. Ада пленивый и человека воскресивый, воскресением Твоим, Христе, сподоби нас чистым сердцем Тебе пети и славити. Вси честных ныне праотец память совершаем, поюще богоугодное сих житие, егоже ради возвеличишася, угасиша силу отроци огненную, ликующе посреде пещи и поюще Бога Всесильнаго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Приидите вси, верно торжествуем прежде закона отец Авраама и сущих семилетнюю память. И Иоанново племя достойно почтим, иже в Вавилоне отроки угасившия пещный пламень, яко Троицы образ, с Даниилом восхвалим пророческая проречения известно держаще со Исаием велегласно возопием: Се Дева во чреве приимет и родит Сына Еммануила, Иже есть с нами Бог.